Indian Institute of Information Technology IIIT Senapati Manipur ge ahumlak suba convocation thoram ngasi pangthokre Manipur Governor Nusha Uikena IIIT Manipur da lamdam asigi mahairoi amata tamdabada nungaitaba phongdokhibaga loinana mari leinaba authority da lamdam asigi mahairoi singbu institute asida tamba yanaba thabak paikhatnaba mahaki maikaidagi haigani haire Mantripukhi da leiba IIIT Manipur ge auditorium da pangthokhiba convocation adu da Governor Nusha na Manipur asi IT hub ama oihannabaga loinana North East Mahiroi Singbu Information Technology amadi masiga mari lainaba research ki field da kumang chausinaba pandam thamliba institute asida state as lairiba mahiroi amata tamde haiba wafam amalakpa asimak yamna angakpa oiri lamdam asida lairiba naha oiriba mahiroi singna institute asige BTech program da yauduna institute asina piriba khutong chaba sing ase launa bahotna bio haina paujen ki ngasi degree fangliba mahiroi sing da thagat wahai thamla governor na makhatana degree fangliba mahiroi singna ngasi gi numit asina punsigi aroiba pandam amani haina khaloidabane makhatana hotnaduna hena faba amadi masak thokpa mioi amamam oiba ngamnaba hotnaba changi punsigi pandam ama fangnaba hotnabada awaba khudong chadaba kaya thengnarakani maduda ninghannaduna hotnaba lepa yade haike convocation aduge khudong chaba lauduna governor na state as thokliba irang asina maram oiraga awaba khudong chadaba kaya piri central government ki mitheng makhada state government na hotnaduna lamdam asibu santi gi lambi da lakna ba hotnari haiba wafam su phongdoke convocation adu da computer science and engineering course ki mahiroi kunthra mari amade electronics and communication engineering course ki mahiroi kunma thoida degree certificate yen thokpaga loina na course ani asigi topper da gold medal khutsinake board of Governors IIIT Senapati Manipur ki chairperson Dr. Sukhi Oraon Director Professor Krishnana Vaskar Yauna Board of Governor ke member sing Senate ke member sing Institute asigi staff amadi faculty member loina na mahiroi amadi mama mapa oiba kayana sarukya ke हमने डिग्री तो प्राप्त कर ली लेकिन जीवन में जो आप सोच रहे हैं क्या उसमें सफलता मिल पाएगी या नहीं मिल पाएगी, क्या होगा आगे हमारा होगा या नहीं होगा, ये भी एक मन में चलता है। लेकिन कई बार जिस फील्ड में जिस क्षेत्र में आपकी रुचि है जाना चाहते हैं इसके बाद जॉब में और अदर जो अलग अलग आपके इंस्टीट्यूट होते हैं, लेकिन वहाँ पर भी आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। एक उम्मीद लेकर लगातार संघर्ष करते हुए प्रयास करते हुए और जीवन में एक लक्ष्य लेकर चलना कि मुझे वहाँ तक पहुँचना है, वहाँ तक बनना है, तो आप देखना कि एक दिन सफलता जरूर मिलेगी।